vinaka ni nanumi meu yaco mai na mataka edaidai na vakaturaga e Kubuna, na qase ni lotu ena noda loma ni wasewase. Vakavinavinaka vei iratou na noda vulagi dokai era na mai veiqaravi tiko. Ra nanuma me mai dolavi kina na noda vuli ena mataka oqo. Na iulutaga levu sa tiko e matada na kena vakarautaki na leqa tubukoso. Mai vakayacori na inaki eda tiko kina na siga edaidai ena vuku ni leqa e tara na noda vanua na yabaki sa oti. Na vakavinavinaka vei iratou na turaga na marama na vakailesilesi ni tabacakacaka ni leqa tubukoso ena noda valenivolavola ni lotu. Ra solia mai kina na nodra gauna ira na turaga era sa tiko matada me ra mai veiqaravi ena vuku ni noda vakarautaki na lewe ni vanua ka da lewe ni lotu. E Vakarua wase 11, tikina e 27. Vakaraitaki tiko kina na vosa ni veivakalougatataki kevaka era na vakarorogo ki na ivakaro se na ivunau i Jiova. Na tikina e 28. Ka sa tiko tale ga kina na vosa ni veivakarusai kevaka kemuni sa sega ni vakarorogo ki na ivakaro i Jiova. Na vakavakarau e namaka na noda iwasewase ena yabaki sa oti, na ika30 ni siga ni vula o Janueri, ka vakaraitaki kina na neimami bose na tuirara levu kei ira na talatala ni veitabacakacaka mai na valenilotu mai Nausori. Ni vakaraitaki kina vei ira na qase na siga oya kei ira na iliuliu ni veimata'isoqosoqo me da vakarautaka na iwasewase o Bau ena masumasu ena veimataka lailai. Ka mai tekivutaki na masumasu oya ena veimataka lailai kece na kena gadrevi me da vakarautaki keda kina na ivavakoso lewe ni lotu. Dua na ka au a vakaraitaka tiko na siga oya, ni da sa sega ni lewa tiko na veiveisau ni draki, eda masulaka vua na Kalou. Da raica na veiyabaki yani liu, ka da mai donumaka tiko qo e dua na draki ka dodonu ga me dau yaco tiko ena gauna vata vaqo. Ena yabaki sa oti, e duatani na kena draki e donumaki keda ena vuku ni kena yaco mai na katakata mai na yabaki yani liu, 2015 ki na tekivu ni yabaki sa oti. Ka sega ni dau vaya na draki ni yagoda, draki ni vanua, ka kani keda cala kina ni basika mai na draki e donumaki keda ena yabaki sa oti. Au a vakabibitaka kina vei ira na qase me vakayacori na masumasu. Ni mai oti na cagilaba, na kena vica na siga tarava sa qai kacivi ira tale na qase me keimami lai veitalanoa me baleta na leqa ena noda loma ni wasewase. Mani vakadreti kina vei ira na Siga Tabu ni Sevu, na isevu kece e rawa mai na veivalenilotu me sa na kau yani ki na noda veivalenilotu na veikorokoro era sotava na leqa ni cagi. Qai vakanadakuya na Siga Tabu ni Sevu nanoa, me kila tiko na Siga Tabu ni Sevu vata vaqo na yabaki sa oti, a kau kece mai na kena isevu. Voleka ni 14 na keria era sinai mai ena magiti kei na ikakana kei na isulu me baleta na veivuke ena nomudou baraki kei Wainibuka. E dua na taro au qai tarogi iratou kina na qase: Vakacava na masumasu? Sa qai vakaraitaki ena so na nodatou veitabacakacaka me wili kina na nomudou tabacakacaka na kena se bera ni se tekivutaki na masumasu. Sa vosa vakabibi vei iratou na italatala. kina na ivavakoso lewe ni lotu, bula tale ga kina na bula rarama ni noda vanua. Ia kevaka eda vakabauta dina na Kalou, na sega ni rawa ni da na tu wale. Levu noda iteitei, levu noda veiyaqona, sautu na noda taga. Kaya vinakati mai na vanua eda kena imatai na tamata vakabauta meda vakaraitaki keda kina. Kaya vinakati mai na lotu, eda kena imatai meda vakaraitaka noda vakabauta vua na Kalou. Sega ni rawa ni da vakakaya tiko ni da vakabauta na Kalou meda qai liga lala. Da raici ira mada na qase ni lotu taumada ena levu ni veika e tu vei ira. Da raici Jope, na levu ni ka e tu vua, na nona iyau. Ni sa yaco mai o Setani me vakamalumalumu, saga me vakamalumalumutaki koya. Sa tukuna vua na Kalou, vakayacora vua na ka o vinakata mo vakayacora, ia mo kakua ga ni vakamatei koya. Kauta laivi kece na nona iyau, kauti iratou tale ga na luvena me vakarusai iratou. Kemuni na veiwekani da tiko rawa na siga nikua, na nona vakarautaki koya na turaga oqo, e sega vakadua ni veisautaka na nona vakabauta na Kalou kei na nona masuta tiko na Kalou ena veigauna kece, se veitalia ga ni sa yali kece vua na ka kece e taukena tu. Na dei ga ni nona vakabauta kei na nona vakararavi vua na Kalou sa yaco kina me bula vinaka tale mai na yagona. Vosa vaqaseqase vua na watina, ra lako mai na wekana, ra mai via vakacacani koya. Sa dei ga na nona vakabauta ni sa kaya tiko ga o koya, na nona ile kei na nona inaki me vakataudeitaka kina na nona vakabauta, me vaka na nona vosa e vakaraitaka tiko vei keda na iVolatabu. E bibi kina vei keda na turaga, na cauravou ena noda loma ni wasewase. Da raica tiko na yabaki sa oti, au a vakabibitaka tiko mai vei iratou na qase ena 30 ni siga ni Janueri me yadua na udolu na taba ni tavioka dua na valenilotu. Dua na udolu na taba ni tavioka dua na valenilotu me baleta na veivakatorocaketaki, na sasaga kece vakailavo, na ka vakailavo ni dua na valenilotu me lako mai na veitavioka. Sa vakila tiko na dela ni teveli ni veisolisoli sa tu qo ena noda veivalenilotu. Sa vakila tiko na kena sa sega ni tawa rawa. Sa ra vakila tiko, raica tiko mai na Kalou, sa raica tiko na noda taga, raica tiko na ka eda solia tiko na dela ni teveli. Sa sega ga mai ena veisiga tabu kece. Sa vakatura tiko mai kina na yabaki sa oti me a dua na udolu na taba ni tavioka dua na valenilotu. Ke 12 na vula, sa 12 na udolu na taba ni tavioka. Ke a 2 na dola na dua na taba ni tavioka, dina ga ni rawa ni sivia na 2 na dola ka rawata dua na taba ni tavioka. Tiko beka kina e tolu se va na lewena vivinaka, sa rawa ni sivia na 5 na dola. Na gauna oqo sa 10 sara tiko na dola kei na isau. Kevaka mada ga e a 2 na dola mai na 12 na udolu na taba ni tavioka, sa 24 na udolu na dola na rawa kina na veiyabaki. Ya na kena isau sara e ra. Kemuni na turaga ni tiko rawa na mataka edaidai, gadreva meu vakabibitaka ya na ka sa vakadavori koto mai ena noda loma ni wasewase, kau kerea tiko meda gumatua kina, da vakabula kina na cakacaka ni bula raraba ena noda koro, da vakabula kina na noda matavuvale, da vakabula kina na noda vanua. Matai, na dua na noqu ibole levu a tukuna voli tiko na yabaki sa oti: teitei ga vakaukauwa, masu vakaukauwa. Ya ga na ka meda cakava tiko. Kua tale levu na ka da vata vasaga. Teitei ga vakaukauwa, masu vakaukauwa. Ya ga na vanua meda takete tiko kina ena sega ni dua na ka eda na mata madua kina ena matadra na tamata, ka vaka kina na mata ni Kalou. Da raica tiko na nimataka, sa ra na soqoni tiko yani ira na tuirara levu, na italatala, ratou na veituraga ni vanua, me ra kauta na isevu ni noda loma ni wasewase, me ra kauta ina valenivolavola ni lotu, ina veiliutaki ni noda lotu. Meda vakacabera cake tiko na veika e rawa mai na noda veilotu, me vakacaberi cake, meda kila ni tiko na vanua e dodonu me vakacaberi kina. Sega ni yaco tiko ga na veitabacakacaka, sega ni yaco tiko ga na iwasewase, na ulu ni sevu mai na veitabacakacaka, meda vakacabera sara ina vanua e dodonu me vakacaberi kina. Salavata kei na noda cakacaka levu, na ka me baleta na kena qaravi na cakacaka ni lotu, na iyau ni lotu ena veiyabaki. Sa na kau tiko ni mataka. Kedatou nodatou cakacaka levu na iwasewase o Bau, tiko na 200 vakacaca na udolu. 200 vakacaca na udolu oqo sa na kau tiko ni mataka. Kau vata na kena uvi, kau vata na kena dalo, kau vata na kena isevu, sa dui rawa mai na noda veivalenilotu. Dina se qai via tikitikivu ka tiko qo baleta na cagi e tarai keda na yabaki sa oti, rairai leqa beka na itei. Rairai na yabaki tu mai sa na rairai mata vinaka sara. Eda vakacabera tiko na veika kece, sega ni da kauta tiko ga vua na tamata. Eda vakacabera tiko ena noda takete meda kauta tiko vua na Kalou. Ni sa i koya ga e lewa me dau caka. A sega ni lewa e dua na matalotu, a sega ni lewa e dua na qase levu, a sega tale ga ni lewa e dua na italatala qase se dua na italatala. E lewa na Kalou meda dau cakava ena veigauna kece, me vakayacori kina na isevu vei koya, me rawa ni vakaraitaka na noda vakavinavinaka, na noda vakacaucautaki koya ena veika kecekece ga eda sa rawata ka da bula voli kina na veisiga kece. Me tiko na kena ulumatua me kau cake. E? Kemuni na turaga, na marama, veiwekani, da mai soqoni vata tiko na nodatou loma ni tabacakacaka e Namena ena mataka edaidai. A sega ni dua na ka e sega tu qo vei keda. Sa tu qo e levu sara na ka e vakarautaka na Kalou vei keda. Ka bibi ga e vo na noda cakava. Sa qiri ga na lali ena veimataka lailai, curu i valenilotu, lai masu. Suku mai valenilotu, lako mai vale, dau masu. Ni bera ra lai vuli na gone, bera ni saqa na kena kakana na gone vuli, bera ni o lako na iteitei, se o lai qoli, se o qarava na nomu itavi ena dua na siga. Ya na imatai ni ka bibi meda okata tiko na lewe ni wasewase o Bau. Mataka lailai qiri lali, curu i valenilotu. Ni o sa calata na masu i valenilotu, o na calata tiko na veika bibi me baleta na nomu vuvale e dua na siga taucoko. Ke sa dau sega ni dau cakava na dua na yabaki se gauna ni nomu bula taucoko, o na vakarusa kina na nomu kawa, o na vakalolomataka na nomu vanua, o na vakalolomataka na kawa tamata ni vanua oqo na veisiga ni mataka. Ka bibi me tiko vei keda, meda vakamalumalumutaka na yaloda. Malumalumutaka na yaloda, me rawa kina vei keda meda talairawarawa, meda lako yani ki na vanua e dodonu meda vakacabora kina na noda vanua, na kena veiliutaki, na lotu, na kena veiliutaki, na noda veimatavuvale, na kena veiqaravi, na nodra bula na marama, na nodra bula na gone na vuli, na matanitu, na kena veiliutaki. Meda vakacabera tiko na iwasewase o Bau ena mata ni Kalou ena veisiga kece. Ni yalovinaka, meda kakua ni vakalutuma. Vosa vakabibi mai Bau na vakasama oqo na noa. Sa raica nikua na kena sa sinai na valenilotu. Tawa na valenilotu. Dina na veiloma ni dua na yabaki sa oti oqo, keimami masumasu tiko mai, rawa ni tiko na 10 vakacaca, ya mada sa bau rairai vinaka toka. Nikua na masumasu le, mataka lailai oqo na veimama ni va, sa levu sara na, e? Na vinaka ni vuvale e tu ga vua na Kalou, e sega ni tiko vei iko. Sega ni dua na ka o rawata rawa mo vakavinakataka kina na nomu vuvale, o vakaiyautaka kina na nomu vuvale, o vakaitovotaka kina na nomu vuvale, e tiko ga vua na Kalou. Ka o koya e kerekere, kerekere ena soli, tukituki ena dolavi, vakasaqara o na kunea. Na noda leqa levu duadua nikua, o Viti nikua. Vakabibi vei keda da sa lotu tiko. Da sega ni vakabauta tiko na vosa ni Kalou. Meda tukituki kina, meda vakasaqarai koya kina, kei na veika tale eso e nanuma meda kilai koya kina. Bibi meda qarauna na tikina ya. Sa solia tiko na vanua oqo vua na Kalou, keda na lewena da bula edaidai. Kua tale ni se rai tale tiko e dakumu ena nodra gauna na qase. Ira na qase era sa ciqoma na lotu, era sa solia na vanua oqo me nona na Kalou. Kena ibalebale o keda kece da bula tiko edaidai, meda tiko ena loa ni mata ni Kalou, meda vakarurugi kina, vakararai kina, me rawa ni wanonova kina na Kalou na matada vakayalo, meda raica kina na veika e dodonu meda raica, ka kila na veika e dodonu meda kila, meda cakava na ka e dodonu meda cakava, me rawa ni da vakarautaki keda kina. Ni yalovinaka na turaga, na marama, ra na qai vakamatatataka tiko na veiwekani rau sa tiko na veika eso meda na vakarautaki keda kina ena veika e vuqa e tu me baleti keda. Au sa vinakata ga meu mai vakabibitaka na sala oya, na sala vakayalo meda vakarautaki keda kina. Dua ga ya, masu. Masu vakaukauwa. Kena ikarua, teitei vakaukauwa. Kerea meda masu. Kemuni na Kalou, kemuni na Kalou dau cakacaka, dau teitei. Ni sa teivaka tu na veika buli kece ga e tu e dela i vuravura. Sa sega ni dua na veika oqo me sega ni yaga, era sa yaga. Ka tu na kena ibalebale me baleta na neimami bula na tamata. Se ra veico, se ra veivunikau, se ra dau kakana e dau vakayagataki na saqa, era sa ka yaga kece na neimami bula na tamata. Ia sa nomuni teitei na Kalou, sa rairai vinaka. Era sa drokadroka tiko ga, sa sautu na lewe ni vanua ena nodra vakayagataka tiko na nomuni teitei na Kalou. E dina kina na nomuni vosa. Dou sa were ni Kalou, dou sa vale ni Kalou. Keimami sa vakavinavinaka vakalevu kina vei kemuni ena mataka edaidai. E tekivutaki rawa na vuli ena mataka oqo vei ira na veiwekani era sa tiko rawa kei ira era se bera mai. Keimami sa masulaka na draki ni tiko oqo, ni o ni na vakarautaka na Kalou. Sobuta na kena yalo, sobuta na kena kaukauwa, sobuta na kena mana kei na kena sau, me rawa ni ra lesu yani na veiwekani ka ra lai tuvana na ituvatuva ni nodra ilakolako ena dua na siga, me rawa ni ra rawata kina na tiko vinaka, na tiko sautu, me baleta na nodra veisiga ni mataka. Oqo na masu sa mai cabori vei kemuni ena mataka edaidai, sa nanuma kina vei kemuni na loma ni tabacakacaka oqo, ena veika dredre era sota kaya. Kemuni na Kalou, ni sa dau veivakarautaki. Keimami sa vakabauta ni o ni sa vakarautaka tu na gauna vinaka me baleti iratou ena veisiga ni mataka. Ni qai vakusakusataka mai na veigauna vinaka oqori, me ra rawata kina na vakacegu kei na marau kei na yalodei, ni ra sega ni tiko duadua, era tiko vata tiko ga kei kemuni. Na veimaroroi, na veituberi kei na veiliutaki ni Yalomuni, serauna tiko na matavuli oqo edaidai kei na kena veisiga. Ia me kakua sara ga ni mudu. Emeni.